Cwestiwn fach syml. Mae'n cwestiwn profwch. Y syniad yw dechrau ar un ochr a chyrraedd yr ochr arall. Nid yw'n gwneud lot o ots pa ffordd. Yn yr achos yma, mae'n gwneud synwyr i ddechrau ar yr ochr chwith. Felly, mae gennym sin cubed theta plus sin theta cos sgwar theta i gyd wedi rhannu a cos theta. Felly, mae angen i ni ddechrau ar un ochr a fynd o fyna. Felly, rwyf yn mynd i ddechrau ar yr ochr chwith yn yr achos penodol yma. Yn bob bach yn diog, byddaf yn ysgrifennu s cubed plus s c sgwar i gyd dros c. Nawr, dylsaf gofyn i fi hun y cwestiwn, beth gallaf gwneud gyda hyn? Y peth amlwg gallaf gwneud yw tynnu allan ffactor cyffredin o'r top. Cofiwch, mae cymryd allan ffactor cyffredin yr un peth a rhannu pob term gyda fe. Felly sin cubed wedi rhannu a sin yw sin sgwar. Cymeraf 1 i ffwrdd o'r pŵer. Ac yn glir, rwyf yn mynd i golli sin o'r ail term fan hynny. A rwy'n dywed lan fan hynny. Felly mae gennym s dros c, a mae gennym s sgwar plus c sgwar. Rwy'n mynd i ddewis i ysgrifennu fel hwn. Felly s dros c. Llosi gyda hynny, felly fi jyst mynd i gwahanu y braced lan. Hynny. Nawr, rydym bron a chael ein ateb, ond er mwyn gwneud hyn, mae rhaid dangos pam mae hwn yw y sefyllfa. Os oes gennym unrhyw triongl sgwar, felly byddai'n alunio triongl fych nawr, na fe. Rydym yn gwybod sin cos a tan, dysgon ni rhain blynyddoedd yn ôl, mae'n siŵr o fod trigonometrig blwyddyn 9 neu 10. Yn dibynnu ar le y dwyf at, rydym yn mynd i ddefnyddio theta, gwydom y tri ochr y cyferbyn yr agos a'r hypotenws. Yn ddiddorol, golygai hypotenws y hyd o dan, ond ydw i ddim yn gwybod pa mae hynny yw y sefyllfa. Ond ydw i am ddewis i alw rhain yr ochrau A, B a C. Yn cadw at fersiwn ongl sgwar o'r byd, dechreuaf o'r top a gweithaf rownd yn glocwedd. A gwydom ambell i beth yn yr achos penodol yma. Gwydom fod yr ydw i'n mynd i gyfflo a gwneud hwn yn triongl neisrwydd. Rydw i'n mynd i ddewis i fy ochr A i fod yn 1. Gwydom fod sain yr ongl yma yn mynd i fod ei ochr wrthwynebol. Felly bydd sain yr ochr wrthwynebol, na ni, wedi'i rhannu gan ei hypotenws. Dyna pam gwnes i fe'n 1 am ei fod yn gwneud fy mywyd yn rwyddach. Felly mae'n dilyn fod B yn hafel i sin theta. Ac hefyd, os defnyddiaf yr ochr C, sef y agos, mae wedi enwi fel hyn am ei fod bwys yr ongl, nid ydw yr hypotenws. Yna beth cawn yw bod cos theta cos o fy ongl theta yn hafel i fy ochr agos dros fy hypotenws. Hynny, dyma fe fan hyn. Felly mae nawr gennym fod y ddau ochr fan hyn. Rwy'n mynd i newid lliw, mae gen i ychydig o goch yn dod mewn fan hyn. Mae'r ochr fan hyn yn sin theta, a'r ochr yma fan hyn yw cos theta. A gan Pythagoras, gwydom os ydyn yn sgwario y ddau ochr, felly ar rai sydd ddim y hypotenws, a'i adio gyda'i gilydd, cawn sgwar y hypotenws. Felly, yn eithaf amlwg, beth sydd gennym yw fod sin sgwar o theta. Felly, byddai jyst yn ysgrifennu fe fan hyn nawr, na fe. A hwnna yw y nodiant defnyddion ar gyfer y sin o theta i gyd wedi ei sgwario. A dydyn ni ddim yn rhoi y sgwar ar y diwedd lle byddwn fel arfer yn rhoi e, oherwydd bydd pobl yn meddwl ydy hwnna'n theta wedi ei sgwario, ac yna y sin fe, neu y ffordd arall. Felly y nodiant byddwn yn defnyddio yw hwn fan hyn. Sylwch fy mod wedi defnyddio y nodiant, mae'n union yr un peth yn gyfaddu, fel gwelwn yn y cwestiwn hefyd.
Be sydd gennym fan hyn yw sin sgwar theta plus cos sgwar theta yn gorfod bod yn hafal i 1 sgwar sydd yn hafal i 1. Felly mae sin sgwar plus cos sgwar yn hafal i 1. Felly beth rydym yn gallu gwneud nawr yw mae gennym s dros c wedi losi a 1. A gan fod unrhyw beth wedi losi a 1 yw ei hun, golygu hyn ei fod dim ond yn s dros c. Nawr rwy'n mynd i newid i'r dudalen nesaf. Felly mae beth sydd gennym am fy ochr chwith yn dod nôl, sef s dros c, ond mae angen arnaf i brofi bod hyn yn tan theta. A mae rwy'n gwybod ei fod yn, ond mae rhaid fi meddwl am pam mae hyn yn wir. Bydd dim rhaid i fi wneud hyn o fewn yr aroliad, ond os dim un am deall pam rwy'n gwneud hyn, yna mae angen i fi cadw y sefyllfa. Felly, dychwelaf yn ôl i fy ongl sgwar eto. Mae gen i fy ongl theta fan hyn, a rwy'n mynd i gadw y llythyrennau oedd gennym o blaen, a, b, a, c. Rwy'n mynd i osgoi'r un yn yr achos penodol yma. Felly gwyddom o ein gwaith trigonometreg cynnar yn tygau bod y sin o theta yw y cyferbyn dros yr hypotenws, felly b dros a. Y cos o theta yw yr agos dros yr hypotenws, felly mae hynny'n c dros a. A gwyddom fod y tan o theta, oherwydd dweud wrthom bod hyn bob amser y lles, ei fod y cyferbyn dros agos, felly b dros c. Nawr, os cymeraf, beth sydd gennym o'r belled, a gosod sin theta dros cos theta. Beth sydd gennym yw b dros a i gyd wedi ei rhannu gan c dros a. Ac yn gyffredinol, pan ydym yn rhannu ffracsiynau, beth mae ran fwyaf o bobl yn gwneud yw maent yn troi y ffracsiwn ar y gwaelod wyneb i weired, felly mae'n dod i fod yn a dros c. A maent yn ei newid i fod yn lluosi, am ei fod yn rwyddach i drin â fe. Sylwch mae'r a's yn canslo, sy'n gadael i ni b dros c, sy'n tan theta. Felly gallaf ddweud, a rwy'n mynd i wneud ei ddangos fy mod yn gallu gwneud yr ysgrifennu, sin theta dros cos theta, sy'n hafal i tan theta. Mewn profio mathemategol ar ôl cyrraedd y diwedd, gallwch chi ysgrifennu quod, neu quod, ar ôl y llinell olaf, sy'n meddwl quod, erat, demonstrandum, neu beth rydw nawr wedi dangos. Ond hefyd mae sgwar fel hyn yn dynodi diwedd y prawf. Rydw wedi gwneud e. Os hoffa bod yn union, mae'n gyfath a, mae'n union yr un peth. Felly nawr gallaf ddweud bod fy ffwytho'n greiddiol, beth oedd yn sin cubed theta plus sin theta cos sgwar theta. Felly, dys yn ysgrifennu fy mas fan hyn nawr. Felly, i gyd dros cos theta, mae hwn yn gyfath i tan theta.